Kuldeep. Chhorôna cha. Michael ta ball pangia ta. Takha first half minute 1 pitch fever chata. Winnie. Châ khei la ta. Colony lâta ball ta pazaw ta he la, Masi. Ball pha kawpa za pie ta. Masi he hat-trick tao thei ma, chakha pahnie pa ta. Pa pie ta. Masi la lei he ta. Shoot ma khei ta ma. Michael. Michael. Sia leipa he. Pahno kaw hra pi, quality cha 720 quality full kha chata. Signal he phapa tu lei ta. Eima vaw test hra cha he la he signal kha ma lei ma wifi zy. Hmâ lei ta he la he Suchaki lâta cha chata signal he pathai tu lei ta. Kha. Châ khei la ta. Penalty hmô ta. Hmâ lei ta la settings vaw bô khei liata. Châ khei tawhta. Tlâkhuna ta. Number 8 hawh ta he ma, Chapia. First half daihti châ chi ta liata. Hla he, hla kha a chô la tawhta la pi ta, rei la tawhta la thai sa lei ta Tlâkhu. Free kick la ta. Ta kha goal ta. 2-1 ta New Colony Football Club ta hmiasa hai ta. First half châpana châ ta pangiasa. Eima su he mei sala. Mathi la sala chata signal he pha tu lei ta eima vaw test va kha chata. Quality deikua he cha. Ta kha first half chata. Jersey râhvâna he New Colony chai ta, saipa he Chakhei Football Club chai ta. First half a khai khaipa chata. Khata kha 2-1 ta New Football Club a zy ta hmiasa ta. Second half. Second half daihti rei lei ta liata ama pathao heih a. Second half liata cha net vaw boost pi ta. Ama signal so he a vaw pha via tah ei pangiasa. Liata second half khaipa châ ta, New Colony tawhta hmahsie ta goal no khô ta 2 chai ta, Chakhei lâ tawhta NG Tlâkhu penalty tawhta first half châchuna liata goal score ta tahmâ he first half a khai ngâ hai liata 2-1 ta New Colony Football Club ta Chakhei Football Club liata miama sa ngâ haipa châ. Miam la via lymâ va châ sala. Quality he la net pha lei nai ta, kha dâh ta la pha lei vâta pangiasa pi ta. Su net heta camera eima tahpa he tilai zy vâta, machâ ma eima tahna ma su vei ma vaw tlô thai khao lei ta he la. Rairuna online liata ma payment chi liata vaw tao lei, rairuna zy vaw tao pi ta. Ama he consumer forum lâ zy tlôkhei pi ta, ma la kaw pi ta. Ma tournament lei he cha camera zy pha vaw tlô ma sala tahpa zy ama kha kaw ta. Vaw tlô ma ma lei nai ta. Joel Machalin Sarana, signal zy pha tu lei ta, he la he quality he va pha tu lei ta. He la he au zy za hne sala, wifi zy ma za y sala. Wifi ma ta zy. Signal pha ka chai ta zy live thei sala pha va châ ta ro ta. La he Chakhei FC na chai. La pasopali nama hnei kaw. Hela he match commissioner Michael a thachhâ sapa ta. Hela eima secretary zy chhao ei ta haw. Hela players nata hluhpi zy chhao ama y haw leipa hra. Saituhpa kha vaw share vaw lei ma la. Signal he pha tu lei ta quality deikua clear ma pahno leipa ta vaw taopachhi hra rai va cha. Hra la signal pha sa ti ta. Mawsia district he palôh pasa chhih sa teh, ato lei heta. Eima nôpawna zy mami eima la via lei ma va to liata, eima sie via lei ma va bâ kha. Daihti rei lei ta liata second half vaw pathao he cha ta. Assistant match commissioner Hosunet Medili ta, vice chairman châpa ta. Football la he ka sie lei ma hawhta ngiasa sila. Second half pathao di ma chata. Chhing sa ta. Ma vaw share video zy kha. Thapi zy he. Second match, second half pathao heih awpa châ ta. Second half pathaopa châ. Tlâkhu liata ball. Tlâkhu liata pi ta, Tlâkhu. Chakhei FC liata. Clear ta, hmeiseih ta. Defence pakha ta. Joseph, zai liata ni goal ni liata heta. Joseph fitness pha lei hnei ta ma, muscle chu ma. Sini pale ball tla chu ta. Chorona. A shoot. Cross lei ta kha khala. Cross a ta kona sa chara ta. Chakhei number 8. Chakhei va form pathi koi ta second half liata he. Offside ha. Laihmô. Laihmô cha vei 11 he. Bei aw rônah châta Tlâkhu la ball. Pi ta he la. Laihra he ball cross pangia thei ma. Player y lei vei ta. Side tha. Masina ball ma pi ta. Cross pangia thei ma. Joseph. Pi ta. Machâ la. Laihmô la ball. Laihmô la ball khi ta. Cross pha thei ma. Cross pha kha ta ra ta. Chakhei player su lei vei ta. Kei bei aw rônah. Pangia thei lei ta he la he. Ziar pai ta. Colony Football Club la. Jersey râhva kypa na he. New Colony Football Club chai ta. Jersey a saiva kypa na he. Chakhei Football Club zy ma cha. Tahmâ he 2-1 ta New Colony Football Club ta hmia masang he second half hmâ liata khata pathaopa châta. Nathan. New Colony Football Club la. Ball hriapa zo mai ta Joseph. Shoot ma lei ta. Counter attack Chakhei la ta kaw hnei ta. Tlâkhu. Kha chi ta selfish pa ta. Chakhei la he, a chi ta ma Chakhei pha viang kaw. Net zy pha tu lei nai ta video quality so pha tu lei vâta. So net mano zy. Nama DFA Cup nama ma ra vem cha sai hei tu nai ta. Live hei va to va cha. Joseph ball ta. Chakhei la. Tlâkhu ta ball cross ta hula ho. Ball ka chala pa na ui ta kha khala. Ya chi keeper po ro zy pha ta. Re pha ta. Keeper ti va cha ta ta chua. Pha New Colony keeper he. New Colony la ta zy attack pa zo pa he rei ta mas. He la ball za pangia ta a chua ro na ui ta. La lo pa ha. Chakhei la ta. Zy attack pa zo pa lei ma he ta. Tlâkhum ta tei sona check ei ta. Tennyson. Check pakha. Michael ball a ngia khei ta. Cross. Own goal dei ma. Net signal he pha tu lei hnei ta. Siatuna, siatu thei ta pangiasa leipi ta. Signal la pha vei. Na he khi ko. Siaha khi ko thao la thata. Eima live nai ta signal he. Eima hnei pha leipa. Ma he 2-1 ta New Colony Football Club heta ama sa hai. First half liata New Colony la tawhta hmahsie. Goal no khô ta. First half châ chy lia khata Chakhei la tawhta NC Tlâkhu khata penalty hmâ ta goal za khô hra kha cha. Zao dei ma ba ta he la Siaha la he cha. Chata zao pa ba ta hmahsie. Injury ta. Goal no score tu kha chata. Injury hata ma he hmahsie he. La papua va. New Colony Football Club la tawhta penalty, corner ama cha pie ta. Tlâkhu. Ball pie ta number 8. Number 8 ball. Chi va papua thei vei. Ball hawh cha hmô pha kaw teh Chakhei number 8 hawh. Pop, Colony tawhta hmahsie he. Pop Dadwen ta kha châ tita. Hati vei na palôh lei zo a chhih sa na. New Colony Football Club free kick. Club la free kick hmô ta, ama score thei ma. Foul ha. Tlâkhu la ball za ta. Ma kha. Cha vaw reipa lai tua cha sala. Pan left lane liata kha vaw palâsa pi ta. Nikol Football Club la he K Ngâchhih, C Robega, CB Pahnokhei, Eric Robula Chhangte, K Nathan, T Lalthlamuana, C Lalawmpuia, C Michael, N Chhuarona, Winnie Bimosa, L Biaksanga, HC Robert, S Beiraltha, B Morris, Aldif Chachai, SN Hmasi, K Tautua, J Tennyson, B Rorei, Joseph Lalruatdika, chai ta, coach liata Joseph Viticho, uta manager Alan, S Alan ta ta, Chorona ball thao ta, shoot ma, shoot pha kha, kha kha la, ya ching sana, Chakhei la tawhta he S Lalhra, S Babeizila, T Laihmô, K Beiraona, B Orona, ta ta, S Beihnesa, Z Beira, Z Beira, Z Beihnichua, Z Beibisia, N Tlâkhu, CL Beithalai. Derek, HN Chaiho, C Alfred, K Beivathi, S Obeda, K Laichau, Lairo Thlutha nata J Chauza zy chai ta, ama coach he C Johnson, manager Bethany Chaiho zy ama châ. Nikol ni la ta. Ball zy attack ta, counter attack. Cross ball. Michael cross ball pha sa ta la. Defense ball cha hro ma ta Chakhei la ta. Challenge sara, handball. Chata. Cha chance pakha cha va chata, a ruang sara ta. Para paha. Net zui pha thai lei vâta. Khal da hao hi cha. Sia thei tu lei ta. Khava. Chakhei lâta counter attack. Soro. Chakhei. Chakhei lâta. Signal he pha tu lei ta, mini he za hlâta ha hnai. Kha da ta si tu lei ta he, test pa ta va to rai za ta. New Colony 2, Chakhei 1, cha. La line ta ka he la va cha lo ma ha ta. Ka sa tla khu ho. Discipline he. Se ti ta ho ho. Phaleng sa. Khong se va doka copy ta. Kha cha chance pha kawpa hnei ta. Foul kha va to ha ta kha cha. A sa sala kha kha cha va foul lei sala hi la kha offside palih kha za lei ta. New Colony FC zy foul a ta ma ba. A peimawh kaw tyh ta play on. Chakhei ta ama pasu thei ma tla khu free kick la va chata. Set piece, free kick cha pie va chia chi kaw tyh ta. Keeper tackle kha chi ta. Ball zy he ei pa tyh ta. Phaleng sa. Signal he tu lei ne ta zoom ta kha cha. Palo tle, sai tu vang kha ta mi va sa tu le. Cha cha zaupa ba ta za la. Vaw zaupa kaw ba. Za la dawpa. Play on. New Colony la. Michael ta. Ball cross ta chorona he lai ta. Theipa first half vaw rei chi aw ta keeper kha, khata ball patu ti kha zy kha cha, na pa aw zy ma cha lei cha khe cha chia chi cha cha ta pahnie ta. Vâ sua ba ta. Ta kha patupa kha pathliepa chata ta kha second half khai ngâ hai liata 3-1 ta New Colony Football Club, Sakhei Football Club liata hmia ma substitution. Sakhei. Ia ching sa trick ni ta, thei ko ba. Goal na score ta, hat-trick to ma. Pi Football Club ta, NCF Football Club ta cha. Tlâ khu. Drop ball tlâ khu. Tora ta. Ki chi ko muru ve. Ha ngiah sana hela. Chorona ball a ngiah khei ta. Masi. Khala ia chi sana. Score sala hat-trick tua va chata kha kha cha. Field he chi ta cha pahnie pa hnei ta ma cha dau pa va chata. Ia chi sana kha khala. Chakhei la he. Fitness patu lei ta. Theipa kha hmahsie kha va thla lei vei ta, ball kha va relax ta. To substitution kha ma hro va va ngiah ta. New Colony la ta. Chance hnei la hei ta. Thang sana chorona ta. Kha kha cha keeper ta kha tackle cha chi ta cha y ta. Cha penalty a va. Patu ve. Tahmâ he second half kha ngai ha chata 3-1 ta New Colony Football Club ta Chakhei Football Club liata hmia sa hai ta. Chakhei. New Colony he keimo vei cha Chakhei la he. Sunet bar na imna senior vana. Na khai tini si zika. Ma he na vaw mo thei lei vei ta. Chakhei he team na la ta support cha. Chakhei la. Michael la ball. Khele mata. Suarona ball la. Ko to pe thlu ta cha. Hang cha. Senior player na pakha pano ei pai ta. Pai ta. Dang saba la. Emang je va kupat. Tarona. Chakhei counter attack. Zeta. Score tei ma. Signal chipa hnei ta, a khar kha ka thei chi va sala. Tana he va zi chipa hnei ta. Signal phapa lei ta. Wi-Fi zi na zi u ta lei cha hela cha live rupa ko chu ya. Tu zi. Ma cha leng sa.